Tukkist-si, Tagelda n tafat, n Talsa Nasir Ɛebrus. Bɣiɣ kan ad iliɣ, ad d-mmektiɣ telliḍ, nella, ula anda ur telliḍ. Di yir targit temmuteḍ. Ayen i yi-d-temmektaḍ, tusiḍ-d ɣer targit-iw. I teqqimeḍ kan ddaw waf yessenququlen lxiḍ n ṛṛuḥ, am uẓawan war lexyuḍ, yal mi ara tinẓi tefsut. Ad yefsu uɣanim d wuzzal. Ssendfen tifidi ur nelli ddwa di tudert. Ussan ttawin, ttarran, ttezzin, ttenḍen, ggumman ad nzen. Ula d nitni tezzi yis-sen ddunit. Mi rekden, ttnezzihen deg iḍudan yulwan. Kra ḥettben agguren yezrin akked iseggasen d-iteddun. Ad uɣalen akk ad fettin, ad neggin, ad ttazzalen gar iɛeqqayen n yijdi, ad teddun d waman n yilel, yal mi ara d-ssiwlent tewkilin n waman. Agu, aḍu, ageffur, iṭij, abeḥri, tili, akken ma llan, gan uraren n tefsut. Yezwi weglim ugama. Qqimeɣ gar yeẓru n unebdu, ttnezziheɣ deg ukeffi d-yettillifen. Inehhet, yessawal, yettnuju, yesselqaf. Akken alma ulin-d waman, ad cerwen s teḍsa ayen d-iqqimen si later lqayen. Later n ibeddi d-yeǧǧa dderk n tmerjiwt. Ibeddi ula di tɣimit. Araju. Ad nraju. Am ugujil yettrajun yemma-s deg leɛwacer, xas yeẓra ur d-tettas. Idammen si ṣṣaba n yisiḍ swan, imi rẓag, nwan ulac wi yeggugmen nnig-sen. Ulama ur ssinen udem iɣaben annect ssnen anhaq n tidmi. Nwiɣ ad iyi-d-temmekti tatut. Ziɣ tenta icc-is anda nniḍen. Uɣaleɣ ttganiɣ-tt ula d nettat, amer yid-s ad srifgen wurfan. Neẓra akken nella, ula iger rrebg n tsusmi yesmundulen. D nnda n meɣres, bu timmi tekres. Tesmeḍ, tesserɣay aglim yeggunin talaba n leḥrir ubrin. Allaɣ yettnujun, acu mi tezmer tasa? Yiwet n tiɣri, yiwen wudem i d aqeffaf n teslit n unẓar. Ur walaɣ bɣiɣ ad uɣaleɣ timendeffirt am di tezlatin n tayri neɣ isura. Ad alseɣ i wayen ur d-nettuɣal, anda i yi-d-ǧǧan, i yi-d-ufan, wid yessnen azaylal d wid ukud snint tiyerrist ɣer tayeḍ. Teqqim-d kan tfunast deg welma akked tjewwaqt. Igujilen n yidles, n tyemmat, n imawlan, n walag, ayen d-ǧǧa. Ad illez mi ara iwali tutlayt tettnadi awalen-is zzren deg wunan. Ttganin ifer n lkaɣeḍ uqbel ad ten-tessegḍ di tlafsa. Deg-neɣ ad teẓẓu iẓri-s akken ad nuɣal d ssbeɛ yeẓra. Bɣiɣ kan ad iliɣ anda ulac ideɣran, anda zeddigit waman, anda mellulit yiɣman.